Kineisim a nupi ngia dinga a senmi khat ahi American President a sem ngai Obama. Obama pen ahih leh kampau zong tam loin daitah a a om hithiat mi zong hi a, tua banah kabia laigelh lamah zong a siam mahmah zong ahi hi. Tua lo American mipite in a kumpite lah pansa vua a it penpen buh a khatna ah Obama ahi hi. Tu laitak leitungah Nobel su a neipa zong hi-in, leitungah billion su cih pahtuaina sute zong khat zong a cial lo a a ngah siangpa ahi hi. Tua tham lo a mipite ading inn le lo a kisamte sum le pai tampi tak tawh zong hu in, a mite i lungdamna bulpi khat zong ahi hi. Hi zong le ama a neu lai-in mi genthei mahmah khat le mi hehpihhuai mahmah khat zong ahi hi. Ama a neu lai-in a pan sisanin pa nei lo a a nu khut sung pansa khangkhia ahi hi. A nu in innkuan sung hamsa pipi in an neh tui dawn ding sui in le na semin a nasepna a pi a pute i maipha zong ngah hi. Obama i minamte ahih leh Tuailawng minamte hi-in, a neu lai a sangkah kipan sanginn ah deihna lungtang le hanciamna lungtang behbeh nei hi. A kimupih mite mibawm nam ahihna le hoihtak in zong hopih hi. A sangkahna sanginn lah ah ahih leh minam khel lo ahi zia in a sangkahna a laihilh a siasia mahte tawh zong khat veivei kilungnop mawh thei zel hi. Ama pen a neu lai a kipansan innkuan sung hamsa sung pansa a khangkhia le a neu lai-in a pa in nuasia bei ahi zia in mite simmawh cilphitna zong tampi bei thuah ahi zia in nasa lua in aman zong a hun neisun teng zosia pilna suina le sa o sa pi sa yong phahnan zang siang hi. Lungsim pilna a kipan sum le pai i le lo tawh a kikhel thei lo pilna manpha mahmah hi ngah hi. Tamciang beh tawh khawl loin USA a sang minthang khat ahi Harvard University sangah zong upadi pilnate hingsin to suah hi. Upadi voi a ngah dongin tuana upadi pilnate hingsin hi. Tamdanin upadi sang a kahna pan sang hing manin a pilna in cin lua ahi zia in nainganzi tama nasep hing kipan hi. American gamah 2002 kum luttaw kitelna ah khatvei hing kia hi. Ahi zongin ama adingin pilna kibehlapna le thalahna hi zaw hi. Tua zawh kum 4 a sawt ciang kitelna zukap voi khatvei hing om kia in, tuana metangte khatvei hing ngah kia in thumal lona tawh hing kikhahpih kia hi. A lungkiat lona hangin tua zawh 2008 kum ciang zukap voi kitelna khatvei hing om kia in, tuana metang zong 100 ah 100 hing ngah in, tami kum sung ma in American President hing sem to suah pei hi. American kumpi a semte lah pansa Obama pen mibawmte lah pansa US kumpi a sem masa pen zong ahi hi. Tua ahi zia in ei zong i nuntakna ah piang thei si bia i cihte pen Obama in ama nuntakna ah piang thei le om thei hi ci-in tetti ei lahna zong ahi hi. Obama pen ahih leh American kumpi a sem mi 40 valte sung pansa upadi lama PhD ngah ama beh ahi hi. Tua beh hi loin tun ahih leh leitunga mihau billionaire a zong a om ahi ta hi. Tuni i genna ta ciang ci bai, lungdam.